Kristus Tuhan. Allah ari Allah Penerang ari penerang Diada oleh Maria Darah Tuci. Iya enda. Kristus ngasuh semua dunya gaga magang. Nama kebuah? Laban Jesus mah jalai pemenal enggau pengidup. Haleluya! Gaga mah, lantang mah semua dunya. Amen! Haleluya! Tepuk jari. Aram kitai bediri. Amen. Kitai ngerami oh pengaga nyambut Jesus Kristus Tuhan kitai. Amen. Maya kitai maya kitai ngerami ke penatai Tuhan Jesus. Aku ka mai kitai semua dalam jalan cerita Christmas malam tu. Kita baca ari Luke 2 ayat 4 ngagai 7. Luke bab ti kedua ayat 4 ngagai 7. Josep mega bejalai ari negeri Nasaret di menua Galili ngagai menua Judah ngagai negeri David ti dikumbai Bethlehem, laban iya ari peturun David. Iya mansang ngerejista nama diri sama enggau Maria, ke betunang enggau iya ke benung betubuh bisi. Lebuh seduai iya di Betlehem, Maria pen nyau chukup bulan alai beranak. Iya alu ngadaka anak tuai iya, medung anak mit nya ngena kain lalu ngalika iya dalam tulang laban sida nadai endur dalam rumah numpang. Malam kudus. Aram kitai sama belagu. Dulu kelia Allah kasih ke mensia ngasuh anak ya Jesus datang. pengasih besai nuan ti udah datai ketegal pengasih besai nuan nuan udah datai nyelamatka kami. Ba Luke dua ayat lapan ngagai 14 di menua nya bisi bala pengibun bedus diau di padang baka ke kitai ti diau ba CBC ditu. Benung ngibun raban bedus sida lebuh malam hari. Siku melikat Tuhan lalu pengari di mua sida, lalu mulia Tuhan manchar ngelingi sida. Lalu sida balat amat takut. Tang ku melikat nya bejaku ngagai sida, Anang takut! Anang takut! Laban aku mai ngagai kita berita manah ti ngasuh ati semua semua mensia gaga. Sehari tu, di negeri David, Juruselamat kita udah ada, iya nya Kristus ti Tuhan. Tu tanda diberi ngagai kita, kita deka nemu siku anak mit dibedung ngena kain gali dalam dulang. Tekala nya bala melikat ari serega lalu pengari sama sama enggau melikat nya belagu muji Allah Taala, ku sida, Muliaka Allah Taala di serega ti pemadu tinggi, enggau pemaik di dunya ke orang ke dikerinduka Iya. Mulia ngagai Tuhan! Tinggal sida berikat nyanyi muji Raja ti ada Siapa turun ngagai bumi Alabai Engkau mensia Antalangkan sebangsa Antampil pengada segala Tuhan dikala Penglepas kita ada di bala melikat nya udah ninggalka sida lalu pulai ke serega, sida pengibun bedus nya lalu bejaku enggau pangan diri, Aram kitai mupuk ngagai Betlehem ngambika kitai meda utai ti udah nyadi ti udah dipadahka Tuhan ngagai kitai. Amen. Tuhan kami datai ngagai Nuan. Kami udah meda kemulia Nuan, Tuhan. Lalu kami ti arap enggau andal ati kami nyambut penatai Nuan, Tuhan. Begulai. Oh kita ti arap enggau andal ati oh datai oh datai ke Bethlehem. Am kitai meda Jesus Raja Jesus Raja Merintah Am kitai nyembah Jesus Am kitai nyembah Jesus Am kitai nyembah Jesus Kristus Tuhan. Ngame Allah Allah Ari Allah Nerang ari penerang Ti ada ulih Maria Dara Tuchi. Ya nendang Allah Ari mula-mula Am kitai nyembah Jesus Am kitai nyembah Jesus Am kitai nyembah Jesus Kristus Tuhan. Am kitai nyembah Jesus. Am kitai nyembah Jesus. Am kitai nyembah Jesus. Am kitai nyembah Jesus Kristus Tuhan. Am kitai nyembah Jesus. Am kitai nyembah Am kitai nyembah Jesus. Am kitai nyembah Jesus Kristus Tuhan. Am kitai maya tu muji anak Allah ti udah amai nyadi anak mensia. Am kitai nyanyi enggau andal ati. Am kitai nyembah Kami nyembah Tuhan Jesus. Kami nyembah Tuhan. patut disembah. Jesus patut disembah. Jesus patut disembah. Kristus Tuhan. Jesus patut disembah. Jesus patut disembah. Jesus patut Jesus patut disembah. Kristus Tuhan. Semua mulia bagi Jesus. Semua mulia bagi Semua mulia bagi Tuhan. Mulia bagi Jesus. Semua mulia bagi Jesus Kristus Tuhan. Sekali baru semua mulia bagi Jesus. Semua mulia bagi Jesus. Semua mulia bagi Jesus. Semua mulia bagi Jesus Kristus Tuhan. Gloria, gloria. Gloria. Muliakan Tuhan. Muliakan Tuhan. Muliakan Tuhan. Muliakan Tuhan. Kami ngemuliakan Nuan siku aja. Laban Nuan patut dipuji, Nuan patut disembah. Nuan meh Emmanuel, Tuhan ti enggau kami. Ba Matthew 1:21. Maya melikat bejaku enggau Joseph. Ya deka ngada ke anak lelaki siku. Lalu nuan deka meri ya nama Jesus. Nama Jesus ti, ti, ti paling tinggi. Amen. Laban ya deka nyelamatkan nembiak ya ari dosa kita. Terima kasih Jesus. Semua utai tu nyadi kena ngamat ke jaku ti udah disebut Tuhan beseruan ke sikut Nabi. Tebat Isaiah 6 ayat 9. Sikut darah bungas dekat bertubuh bisik. Lalu ngada ke anak laki siku. Lalu iya deka dikumbai Immanuel, reti nya Allah Taala enggau kitai. Terima kasih Jesus. Tu meh mesej Krismas ti pemadu besai, Nuan Allah Taala ti nurun ngagai bumi ti enggau kitai, enggau kami. Nuan bisi enggau kami lemai tu. Nuan tetap bisi enggau kami sepemanjai pengidup kami. Kami meri terima kasih ngagai Nuan. Kami meri semua sembah ngagai Nuan. Emmanuel. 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 Allah Taala ngau kitai. Emmanuel. Emmanuel. Allah Taala ngau kitai. Emmanuel. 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 Allah Taala ngau kitai. Emmanuel. Emmanuel. Allah Taala ngau kitai. Sapa ya? Penyaut ti badas Allah Taala bekuasa Apai ti meruan lama ya Raja pemaik beduduk ba pengelurus bekuasa belama ya. Emmanuel, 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 Allah Taala ngau kitai. Emmanuel, Emmanuel, Allah Taala ngau kitai. Penyaut ti badas. Penyaut ti badas Allah Taala bekuasa Apai ti meruan belama ya Raja pemaik beduduk ba pengelurus bekuasa belama ya. Emmanuel, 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 Allah Taala ngau kitai. Emmanuel, Emmanuel, Allah Taala ngau kitai. Emmanuel, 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 Allah Taala ngau kitai. Emmanuel, Emmanuel, Allah Taala ngau kitai. Ngembisi ngau kami. Ngembisi ngau kami. Aram kita sama nyembah Jesus. Haleluya. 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 Haleluya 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 Emmanuel Haleluya ngagai nuan Haleluya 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 Emmanuel Haleluya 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 Emmanuel Haleluya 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 Emmanuel Haleluya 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 Emmanuel Haleluya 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 Emmanuel Haleluya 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 Emmanuel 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 Hampir singau kami Enggau chara diri empu aram kitai ngangkat nyawa kitai Kitai meri sembah kitai ngagai Tuhan Kitai meri puji kitai ngagai Tuhan Laban Iya patut dipuji, patut disembah. Jesus Kristus diadaka lalu iya dikangau Immanuel. Nama reti jaku Immanuel? Tuhan enggau kitai. Lalu Tuhan ti enggau kitai leka jaku Tuhan madah, Iya ti nyadi Raja kitai. Lalu Iya dikumbai Penyaup ti badas, Allah Taala ti bekuasa, Apai ti meruan belama iya. Lalu Iya mega deka enggau Raja pemaik. Kuasa ti Raja Iya deka majak mansang. Perintah Jesus deka seruran bisi pemaik. Iya deka megai perintah nganti Raja David nundukka kuasa iya ba atur ti ngena sereta lurus. Peratika leka jaku nya, beduduk ba kuasa iya ba atur ti ngena sereta lurus. Kenyau ari diatu nyentuk ngagai pengujung dunya, Tuhan, Tuhan ti Pemadu Bekuasa endang mutus ati deka ngereja semua utai tu. Jesus, terima kasih ke penatai Nuan. Allah Apai, terima kasih ke ngenjuk Anak Tunggal Nuan, Jesus Kristus. Ngagai tiap iku orang ti arapka Iya, sida enda mati. Oh, tang bulih pengidup, pengidup ti meruan belama iya. Terima kasih Tuhan. Krismas ngingatka ngingatka kami pasal pemanah, pasal pengasih Apai ti pemadu iya. Nya alai, Krismas penuh enggau reti ba tiap iku kami Tuhan. Hadiah ti paling besai, hadiah ti amat-amat besai ti diberi Allah Taala ngagai tiap iku kami. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Jesus. Dalam nama Apai, Anak, enggau Roh Kudus kami dah besampi. Amen. Amen. Tepik jari ngagai Tuhan. Haleluya. Amen. Haleluya. Ingat lagi tepik jari ngagai Tuhan. Amen. Haleluya. Tuhan ngau kita. Pemanah Tuhan terus ngau kita. Aram kita duduk. Ya. Amen. Tuhan kita badas. Belama-lama ya. Tuhan kita badas. Amen. Tuhan kitai badas belama-lama iya. Lalu pemadas Tuhan nya ti diasaika kitai. Pemadas Tuhan nya ti amat-amat uh, ngasuh pengidup kitai tu amat-amat satisfied, amat-amat puas ya dalam Tuhan. Amen. Haleluya. Lalu malam tu menyadi kitai Pastor Philip deka uh, ngemai kitai uh, tauka ngajar kitai malam tu pasal uh, Christmas. Amen. Lalu enggau tu mega kitai deka ngelaluka Pastor Philip datai ke mua kita. Amen. Tebik jari ngagai iya. Pastor, ngagai nuan ya. Amen. Haleluya. Terima kasih Pastor Gaman, senior pastor kitai. Lalu terima kasih mega uh, lemai tu. Ya, selamat hari Christmas. Ya, selamat bertemu baru. Terima kasih ngagai tim puji enggau sembah ti udah ngiring kitai nyembah Allah Taala baka ke malam tu mega. Nyadi dalam Tuhan Jesus, nyadi sehari tu aku ka mai kitai bekelala tauka bekunsi ka dua iku tauka dua iti kumpulan ti datai ngabas pengada Tuhan Jesus. Keterubah iya nya temuai datai ari timur, kedua iya nya bala pengibun bedus. Okey. Nyadi Aram kita meda ke terubah nya temuai datai ari timur ti diambi aku ari Matthew dua ayat satu agi dua tadi sida udah macha uhh teks tu. Lebuh kitai muji enggau nyembah Tuhan aku macha kitai Matthew bagi dua ayat satu agi dua. Jesus ada di negeri Betlehem dalam menua Judah rambau Raja Herod nyadi raja menua nya. Apin lama udah nya Orang ti bisi pelajar pasal bintang lalu datai ari menua adap ke timur mansang ka Jerusalem. Lalu nanya dini endur anak mit ti deka nyadi raja orang Judah nya. Nya ada. Kami bisi meda bintang nya ayan adap ke timur, lalu kami tu deka datai nyembah iya. Temuai ti datai ari menua timur tu iya nya orang ke pelajar tentang bintang tauka kumbai kitai nya ahli astronomi. Orang ti landik pasal bintang, orang ti nemu masa enggau wetu iya siti-siti utai nya nyadi. Nya kumbai kitai ahli astronomi. Meda bintang aja sida iya udah nemu au timpuh enggau maya iya. Nyadi sida tu orang ti endang dipelajar, terdidik tauka bepenemu Ngembuan penemu ti dalam, sida ngembuan teori lalu teori nya udah dibuktikan berkesan lalu nyadi. Nya temuai ti datai ari timur. Ya, sida tu datai. Sida tu nemu lebuh sida malik ngagai bintang, lebuh sida iya belajar pasal bintang, bawa ari bintang ti dipelajarka sida nya siku anak deka diadaka. Siku mensia deka diadaka. Siku juruselamat deka diadaka. Siku raja deka diadaka. Nya alai, pejalai sida ngabas Tuan Jesus nya well planned. Sida nyendiaka diri. Sida udah merancang laban sida iya nemu raja deka diada. Laban sida nemu Messiah deka diada. Laban sida nemu Juruselamat deka diada. Nya alai sida iya merancang perjalanan sida iya enggau chukup iya manah. Sida iya nemu dini endur ya berdasarkan bintang ti dipeda sida iya. Nya alai lebuh kita macha tadi, Jesus ada di negeri Betlehem. Sida nemu Jesus nya deka ada ba menua Betlehem. Menua orang Judah. Ya. Tang, perjalanan sida iya ngabas Tuhan Jesus tu tadi. Sida laban sida tu orang ti ati kitai baka ti gulungan cendekiawan, cendik pandai. Nyadi chara sida iya tadi lebuh sida nemu chara sida iya datai nemuai ngabas pengada Tuhan Jesus nya tadi endang udah dirancang lalu sida iya deka dulu betemu enggau raja ba menua nya. Ya. Nyadi, keterubah tadi temuai datai ari timur tu. Matthew dua, semilan ayat 11 ke merejuk kitu, Ninga nya sida iya angkat, benung di rantau jalai, sida meda bintang baka ke tepeda sida di timur. Lebuh sida iya diau ba menua timur nya tadi, ari penatai asal sida tu tadi, bintang ti sama dipeda sida din. Bintang ti sama mega dipeda sida iya lebuh sida iya datai ba menua Judah, ba menua Jerusalem nya tadi. Ya, bintang nya seruran bejalai dulu ari sida. Ya, ti kita ngingatka bintang nya seruran bejalai dulu ari sida ya. Ti kita ngingatka orang Israel bejalai ba tanah Mesir ne. Ya, siang sida bisi awan, malam sida bisi uh, api. Reti nya tadi bisi utai ngiring sida ya dalam perjalanan. Nyadi orang ti landik pasal bintang tu tadi laban sida iya endang ti kita meda pengering sida iya nya ba bintang. Lalu Tuhan nguna bintang nya mai sida iya datai ngagai Jesus. Amen. Ya. Sida iya meda bintang nya ti ulih ngiring sida iya datai ngagai Jesus. Datai nyembah Jesus. Datai betuai ke Tuhan Jesus. Ya, tu gulungan orang ti pandai, ti landik pasal bintang, ti bisi pelajar, bisi penemu pasal bintang. Lalu Tuhan nguna bintang nya tadi mai sida iya tu datai ngagai menua Jerusalem lalu nyembah Tuhan Jesus. Okey. Ninga nya sida angkat benung di rantau jalai sida meda bintang baka ke dipeda sida di timur. Bintang nya seruran bejalai dulu ari sida. Nyentuk ke iya datai lalu ngetu senentang anak mit nya tadi. Iji. Sida bintang ke dipechaya ke sida tadi, bintang ke dititih ke sida tadi endang ngiring sida chun-chun lalu ngetu senentang anak mit nya tadi. Ya. Ya. Sida meda bintang. Sida tama ke dalam rumah lalu meda anak mit nya enggau indu iya indai iya Maria. Sida besugang lalu nyembah iya. Nadai halangan bagi orang ke ti nya endang udah bisi penemu pasal Jesus tu tadi. Lebuh sida datai din, sida lalu nyembah iya. Sida iya excited, sida iya gaga walaupun perjalanan nya mungkin satu perjalanan yang jauh. Ya. Perjalanan nya asai ku enda nemu nama utai ke ditempuh sida dalam perjalanan. Sida betemu enggau Raja Herod, dia dia bisi uh, seketan munyi ku orang nya tadi. Bisi halangan. Lebuh sida iya deka datai nyembah lalu ngelalu ke penatai Jesus ti diadaka au ulih Maria enggau ti nya nya Josep tu tadi. Ya, sida harus betempuh enggau siku orang penguasa sebedau sida datai ngagai anak mit nya tadi. Tang puji Tuhan, dalam semua utai ke dilalui sida, setiap step, nya alai jaku Tuhan madah, langkah orang benar ditentukan oleh Tuhan. Pejalai sida, setiap singkang pejalai sida nya diiring oleh Tuhan. Nya alai kitai macha tadi, Emmanuel, Allah Taala enggau kitai. Nyadi, belajar ari orang ti datai ari menua timur. Pechaya ke bintang ulih ngiring sida datai semak ngagai Jesus. Au, nya kekuatan sida iya, pengelandik sida iya. Guna pengelandik nuan kena mai nuan ngelala Tuhan Jesus. Guna pemeri nuan kena mai nuan nya semak ngagai Tuhan Jesus. Ya. Sida iya datai ba tuju. Au, enda setengah jalai. Au, ngabas pengada Tuhan Jesus nya tadi. Oh, ti kitai agi suba nya tadi, ti biasa anak orang ada. Udah kiruh kita nya tadi bala ibu-ibu bebeli ke hadiah, bebeli ke prize ngagai dianjung dibai ngagai orang ti baru bisi anak mit nya tadi. Au, ari nya meh kitai belajar ke pemeri tu tadi nya. Nyangka belajar ari orang ti datai ari menua timur. Belajar mai pemeri lebuh orang nya tadi bisi ngadaka anak mit. Oh, nya penemu aku ya. Okey. Nyadi, sida besugang lalu nyembah iya, sida mantaika mak sereta nyuaka pemeri ngagai iya, mas, menyan ngemur. Ini, sida iya mai tiga iti pemeri tu lebuh sida iya datai nyambut pengada Tuhan Jesus. Sida nemu, ya, sida iya mai emas, sida iya mai menyan, sida iya mai mur. Sida iya mai emas lalu sida iya nemu Jesus ke diada ke ba tanya kandang tauka dulang chapi nya tadi nya nyadi ke raja. Pastor udah macha nya tadi ba Isaiah. Ya, iya nyadi ke raja sida iya. Iya nyadi ke Tuhan sida iya. Iya nyadi ke Allah Taala sida iya. Iya sepatutnya merintah ba pengidup sida iya. Nya alai Mas melambangkan ha, raja. Iya meh raja. Laban orang ti beratai ari timur tu nemu Jesus nya meh raja sida iya. Nya alai sida sanggup berambunka nyawa datai ari jauh. Ya, sida iya mai mas. Ku enda nemu berapa penyampau mas ti dibai sida iya. Tang nya meh utai ti pemadu berega dikembuan orang ari suba diatu enggau belama-lama iya. Perniagaan mas sentiasa laku enda ngira zaman. Ya. Okey. Jadi mas melambangkan ya, lambang raja. Reti nya lebuh iya lambang raja, iya bisi perintah ke dipegai iya. Iya bisi kuasa ti ba iya. Nya alai, satu, mas. Sida mantai ke ma lalu nyua ke mas. Full stop authority. Jesus nya orang ti penuh iya enggau kuasa. Nya alai sida iya meri emas. Jesus nya nama nya nama ti pemadu bekuasa. Nya alai sida iya meri emas laban iya raja ti bekuasa. Au. Nya alai jaku Tuhan madah, setiap lidah mengaku, au, setiap lutut akan bertelut bahawa Yesus Kristus Tuhan dan Raja. Okey. Nyadi, ba Luke satu ayat 32 enggau 33 mega ke dibacha kitai, iya deka nyadi besai pangkat lalu deka dikumbai Anak Allah Taala ti Pemadu Tinggi. Tuhan Allah Taala deka ngasuh iya nyadi raja. Ya, baka David ti aki iya, lalu iya deka nyadi raja peturun Jakop belama-lama iya. Perintah iya enda puntan. Lebuh iya nyadi raja, iya megai siti perintah. Perintah iya enda puntan, nadai pengujung, kekal belama-lama iya. Nya kebuah sida itu sanggup mai emas ti pemadu iya berega diberi ngagai raja. Okey, diberi sida iya ngagai raja. Iya sepatutnya nyadi raja ba pengidup kitai mega baka ke pagi tu. Iya sepatut merintah ati kitai ba baka ke malam malam tu. Iya patut bekuasa atas pengidup kitai baka ke malam tu. Lak ke hari Krismas tu, malam tu, nuan betemu enggau Raja. Amen. Raja segala raja. Tuhan segala Tuhan. Tuhan ti ngelepaska kitai. Tuhan ti nyadika Juruselamat kitai. Tuhan ti meri kitai pengidup. Semina Iya Raja siku aja ti penuh enggau kuasa. Ya, Iya Raja ti enda kala puntan perintah Iya. Kedua, sida iya mai menyan. Au. Kemenyan ku jaku kitai Melayu. Au, au, menyan. Au, kemenyan. Menyan tu bejaku ke pasal piring ti bebau rengut. Ya. Korban bakaran. Nyadi, orang maya nya lebuh sida iya ngaga menyan nya ngaga ba rumah alta Allah Taala, sida iya nunu menyan. Menyan nya ngerinduka ati Tuhan. Menyan nya bau rengut. Nya nyala baka kitai nurun ke ginti kitai spray bisi perfume spray ba tubuh kitai. Lak ke tubuh kitai enda bau dan. Nyadi menyan nya tadi lebuh sida iya mai orang timur tu tadi mai menyan laban sida nemu Jesus nya meh nyadika korban. Iya nebus kitai. Ya, iya nebus kitai. Iya ngampunka dosa kitai. Reti nya iya nyadi korban. Iya nyadika piring kitai. Ya, Jesus nya nyadika piring. Wow, pengelandik orang ke datai ari timur tu ti. Satu, sida nemu Jesus nya raja. Kedua, sida nemu Jesus tu deka nyadika piring ti bau bebau rengut. Piring ti ngelantangka ati Allah Taala. Piring ti nyadika penebusan dosa kitai. Nya alai jaku Tuhan madah, John bagi tiga ayat 16 nya madah munyi kitai, Laban Allah Taala balat rinduka dunya tu, nya alai Iya meri Anak Tunggal Iya, Jesus Kristus, Lak ke genap iku orang ti arap enda mati tang bulih pengidup ti menyana ti belama-lama iya. Okey, nyadi iya nyadi piring ke pengidup kitai. Iya nyadika penebus kitai. Iya nuchi muai semua dosa kitai. Ya, Jesus nya nyadi piring ti bebau rengut. Nya alai orang ari timur tu mai mur. Nama utai dibai nuan ngagai Tuhan? Mua tu mega bejaku ka pengidup kitai ti ngenyenang ngelantang ka ati Allah Taala. Ya. Menyan, menyan ukai mua, menyan au. Ba Rom bagi 12 ayat 1 ngagai 2 madah serahka pengidup kitai nyadi piring ti idup, ti tuchi sereta ngerinduka Allah Taala. So malam tu kitai ngaga komitmen baru enda nemu dini-dini kita baka ke malam tu nengah meda online tauka ditu. Lak ke kitai sama-sama nyerahka pengidup kitai nyadi piring ti bebau rengut, ti ngerinduka Tuhan, piring ti manah, ti ngelantangka ati Tuhan, ya, sereta diterima Tuhan. Nyadi hidup harus menyenangkan Tuhan. Amen. Pengidup kitai tu mesti ngerinduka ati Allah Taala. Pengidup kitai mesti menyenangka ati Tuhan. Ya. Lebuh Tuhan rinduka kitai, lebuh Tuhan senang dengan kitai, lebuh Tuhan nya tadi, ya, ti kitai senang enggau orang nya, kitai selesa enggau orang nya, kitai enggai jauh ari iya. Kitai sentiasa mendampingi iya. Okey, nyadi dalam Tuhan. Awakka malam tu mega kitai terus meri pengidup kitai nyadi piring ti bebau rengut, nyadi menyan ti bebau rengut, ditunu ba rumah alta Allah Taala. Pengidup kitai dinjuk ngagai Tuhan siku aja. Ketiga, iya nya mur. Mur tu bejaku ke pasal rempah-rempah. Ti kitai meda ba menua India, ya, orang British datai kitu, ti kitai nyita tadi gold, glory and spice ku nyita tadi. Rempah kemuliaan ti nya sida nya ngiga kuasa lalu emas. Nyadi ditu nya tadi sida iya mai mur. Iya nya siti rempah ti diguna dikena Diunsut ba orang ti mati lak ke ba bangkai nya tadi enda but lalu iya kekal selama-lamanya baka orang enda nyalah baka memia ba menua Arab ne. Nyadi sida iya preserve sida iya ngetan ke bangkai nya tauka ngetan ke utai siti-siti nya lak ke enda bau. Kekal asli seperti bentuk asalnya. Nyadi pengidup kitai orang Kristian mesti asli, mesti tulin. Mesti kekal seperti asalnya. Hari ni kitai bulih pengarap nya tadi. Ya. Pengarap kitai malam tu awak kitai sekali lagi ngingatka kitai enda ngira baka ni environment ti di apa di kitai tu dengkah dia. Au, environment tu persekitaran kitai nya mungkin enda mengizinkan kitai tapi pengarap kitai nya mesti autentik. Au, mesti asli, mesti tulin. Au, enda bechampur, enda bebalut. Ya, nyadi malam tu kita ngingatka 2 Timoti 2 ayat 3 madah munyi tu. Paul madah ngagai Timoti, Tatka pemerinsa sama enggau aku baka sedadu Jesus Kristus ti taluk. Sedadu ti ngemeranka pengawa diri selalu deka ngelantangka tuai iya. Nya alai, iya enda bebalutka pengawa sedadu enggau pengidup ti nyadi orang periman. Nyadi dalam Tuhan Jesus. Mur, iya nya ngetanka utai nya tadi. Ngasuh iya bebau rengut, ngasuh iya manas, ngasuh iya kekal seperti bentuk asal iya. Ya. Seperti rasa asal iya. Mati baka pemakai iya nya tetap asli. Au. Nadai dichampur utai bukai. Ya. Nadai preservative utai bukai. Au. Nyadi iya enda bejejaskan kesihatan. Nyadi mur sida mai mur. Laban sida nemu ya mur tu tadi lebuh kitai bisi pengarap di dalam Jesus. Enda milih baka ni pun kitai dian dini dini kitai dianjung. Apa pun keadaan persekitaran kitai nya tadi. Stress ka, menyedihkan ka, ngenakut ka tauka ngasuh kitai nya tadi oh enda mampu untuk meneruskan iya. Tang enti kitai bisi mur Iya nya Jesus Roh Kudus empu ba pengidup kitai nya tadi ngetanka pengidup kitai. Kitai tetap kering. Pengarap kitai mesti tulin. Kitai enda bebalut enggau utai bukai. Baka Timoti, Paul ti madah ngagai Timoti, tatka pemerinsa. Reti nya Paul tu tadi iya nemu ngasaika diri empu tu begulai enggau orang ti mayuh macham jenis mensia. Lalu iya ngasaika utai nya enda nyamai, sigi pedis. Aku ngasaika sigi pedis. Ha? Ti ku ngasaika bejalai begulai enggau orang enda sama pengarap, makai enggau orang sama pengarap, orang nguda lain, kitai nguda lain. Ha? Nyadi autentik nya tadi mengekalkan iman dalam situasi ti baka nya tadi. Ha, sebedau orang makai sigi sampai bala peko enda didapikan. Ha? Aih, enda ngachau mimit aja ku orang. Ha? Tuhan Lak ka aku nya tadi sentiasa kekal seperti orig asal dia nya tadi. Ha? Enda bebalut baka orang periman. Lebih agi maya pengerami tu tadi. Ya, rindu enda bececas utai. Ya. Tak aku percaya kitai bisi pengering iya nya Roh Kudus diberi Tuhan ngagai kitai. Kitai mengatakan kitai tetap kekal tulin pengarap kitai nya enda bebalut. Ya. Ketiga, ya, ya nya tiga iti. Satu, orang raj orang ti bisi penemu pasal bintang tu tadi, temuai ti datai ari timur. Sida nemu Jesus nya raja, sida nemu ya, ba pengidup kitai nya tadi, ya. Sida iya mai emas, menyan ngemur, menyan nya tadi nya utai ti bebau rengut. Pengidup kitai tu harus bau rengut lah. Nyamai orang begulai enggau kitai. Nadai orang enggai ke utai ke bau rengut. Nang sigi tegiga utai ke bau rengut. Ya, utai ti rindu, bau yang menyenangkan. Ooh, nyamai meh bau tu. Nyium bau nya enti kitai makai nya udah lapar perut kitai. So, nya udah tetenguk kitai. Ya, amen. So, menyadi dalam Tuhan Jesus, giga utai ti bau rengut. Aku tingatka Maria, indu Samaria. Iya sanggup, mungkin satu-satunya lah, perfume ti ke bisi iya lalu iya ngunsut perfume nya ngagai ba kaki Jesus. Lalu iya sanggup memberikan sesuatu yang mahal, sesuatu yang berharga ti bisi dikembuan iya, lalu iya diberi nya ngagai siku orang ti dikelala iya, oh iya meh Jesus, iya meh Raja, iya meh Juruselamat aku, iya ti segala-galanya bagi aku. Iya sanggup berkorban. Ya, enda ngira persepsi baka ni orang bukai merening iya. Tang lebuh iya meda sapa ti dimua iya, iya sanggup memberikan yang paling berharga ari kehidupan iya, iya ti dikembuan iya, semata-mata untuk menyenangkan siku peribadi, iya nya Jesus. Iya kedua tu tadi, iya nya bala pengibun bedus. Sida pun udah macha tadi, Luke bagi dua ayat sepuluh, aku ngekecit. Anang takut, tu ku melikat, aku datai kitu nusui berita manah ke kita deka mai ke kita. Ya. Jadi Jesus tu ada mai pengaga ngagai semua orang. Sehari tu di negeri David pengelepas kita udah ada, Kristus Tuhan. Ya. Reti nya tadi orang tu tadi pengibun bedus ba padang tengah malam. Oh, ti kita bekerja ngibun bedus tengah malam. Ya. Sepatutnya sida nya udah tinduk tapi mengka bedus tu manchal mimit ke di. Sida tepaksa ngambi overtime nyaga bedus tu ngelindung iya. Tang masa nya mega iya melikat Tuhan datai ngagai pengidup sida iya. Sida tu orang biasa. Tadi nya orang ti pelajar pasal bintang. Sida tu orang pengibun bedus, gembala. Baka kitai, baka nuan enggau aku. Nadai title, nadai pangkat, nadai ya, orang biasa aja. Tapi sida betemu enggau Tuhan Jesus melalui melikat. Melikat tu ti ngiring sida iya datai ngagai Jesus. Wah, ngagai orang ke bansa tu melikat Tuhan datai ngagai iya. Ya. Melikat Tuhan datai ngagai pengibun bedus lalu madah ngagai sida iya, ba negeri Betlehem nya siku anak mit deka diada. Wow. Orang biasa. Tuhan ngayan ke melikat iya ngayan ke diri empu iya ngagai sida iya lalu madah ke sida iya. Lalu lebuh sida iya nimu berita nya sida tu begairah, excited, rindu. Wah gagit meh ati. Oh sehari tu 24 hari bulan kitai bisi service ba gereja CBC first time. Lama udah enda baka tu kitai gagit, kitai rindu ati, kitai nyendia ke diri empu baka orang orang pengibun bedus tu tadi sida gagit. Aram kitai kin ku sida iya. Ya. Sida rindu, sida ransing, sida iya enda sabar datai deka meda sapa Jesus nya. Ya. Sida semina nerima berita ari malaikat. Orang timur tu tadi udah lama nemu. Tang sida tu maya tu sida lebuh sida ngibun bedus. Ya. Nyangka bisi orang ti empai ngelala Tuhan lebuh sida ninga jaku Allah Taala lalu tekala nya sida iya deka nerima lalu respon ngagai Tuhan. Amen. Jadi malam tu enti nuan bisi ninga tau enggau kami besembiang tau keterubah iya sebis sembiang hari hari Krismas nuan buka ke ati nuan nyadi. Terima Jesus. Enda dini dini milih dini endur nuan. Awakka malam tu nyadi pengalaman pertama nuan baka pengibun bedus nerima berita pasal Jesus lalu datai lalu nerima iya lalu nyembah iya lalu nyerahka pengidup ngagai iya. Ya, utai nya ulih nyadi baka ke malam tu. Aku pechaya Tuhan benung ngereja iya. Pengelepas kita udah ada nya Kristus ti Tuhan siku anak mit dibendung ngena kain lalu gali bedulang chapi. Nyadi, aku engkejung-kejuk bacha aku nyedia tadi. Reti ke nya tadi, sida iya datai kin lalu meda utai nya chun-chun baka ke dipadah melikat. Ya, sida meda Jesus ada lalu dibendung. Ha, nyangka mayuh jaku kita kitai nya tadi nembiak enda nemu jaku dibendung. Dibendung reti nya dibungkus, dibalut baka lampin baka kita nya. Ti kita meda anak mit keluar ari hospital dibalut bala indu nurse nya ha, rapat-rapat baka nya. Nya jaku dibendung ku nya tadi. Engka kita nama reti jaku dibendung. Ha, dibalut enggau selimut. Ha. Ya. Lalu di dengkah ke sida iya ba kandang ba dulang chapi nya tadi. Dulang ti pemadu iya kamah dia meh Jesus ada ngambi tempat kitai. Ya. Ina kai lalu gali ba dulang. Nyadi aku ngkechit ngagai Luke bagi satu ayat 16, sida bejalai beguai-guai. Ha, tu semangat ti sepatut dikembuan kitai. Taun baru nyeka datai, lalu tu servis Krismas kitai sama-sama kitai beguai-guai. Huh. Reti ke nya tadi utai bukai dikemudiankan. Ya. Utai bukai nya engkah ke sisi dulu. Lebuh sida ninga berita nya tadi, sida iya beguai-guai. Tinggal ke sida bedus sida iya. Au. Tinggal ke sida semua utai bukai. Sida iya lalu belanda beguai-guai. Enggau jampat reti nya tadi. Ya. Nadai betangguh agi. Ti nuan jaku Tuhan madah, ti nuan ninga Tuhan bejaku ngagai kitai, anang betangguh agi menyadi. Datai jampat ngagai Tuhan. Baik menyadi nuan, baik kaban belayan nuan, ke baik bala apai indai nuan datai ngagai Tuhan. Au, giga orang ti tuai agi, giga pastor, giga gerija ti endur semak endur nuan. Ya, datai baik sida iya sampal sembiang hari minggu, lusa ti enda sempat tang malam tu, ya, baik kita sebilik datai ngagai Tuhan sekali agi. Ya, sida beguai-guai. Sida iya enggau jampat. Sida iya enda merening utai bukai nya nyadi kehalangan agi, ditinggalka sida iya magang. Sida mesti datai enggau jampat ngagai anak mit ti baru diadaka nya. Sida bejalai beguai-guai lalu nemu Maria seduai Josep lalu meda anak mit nya gali dalam dulang muka ti tepadahka melikat nya tadi. Sida pengebun bedus. Udah sida meda, udah sida betemu, lalu sida madahka jaku melikat tu ngagai Josep seduai Maria, lalu sida iya gaga amat ati. Wow! Sida, lebuh nuan betemu enggau Jesus, nuan deka ngasaika pengaga ti enda kala diasaika nuan. Aku pechaya. Menyadi, jaku Tuhan madah, sepi lalu asaika. Pengerindu iya lebih manis ari madu. Ya. Pengerindu iya manis baka madu. Ha, mungkin madu nya paling manis, nyangka pengerindu iya lebih manis anya. Jadi malam tu sepi lalu asai ke pengerindu Tuhan nya. Sepi lalu asai ke pengidup ti diberi Tuhan nya. Iya enda ngasa ke kitai, iya enda ngelebu ke kitai, iya enda ngasa ke pencarian kitai ngelama tu. Ya, mungkin nuan sedang mencari sesuatu dalam kehidupan nuan. Lalu aku percaya roh Tuhan mempertemukan nuan enggau siku pribadi iya nya Jesus baka ke malam tu. Ya, sida pengibun bedus pulai belagu muji Allah Taala ketegal semua utai ti udah didinga enggau dipeda sida. Luke dua, 20. Peda, sida pengibun bedus tu tadi nyangka sida pulai baru ngagai tempat endur sida ngibun bedus tadi. Lalu ati sida iya gaga, full of joy. Ati sida iya rindu belagu. Wah, lebuh ati kita nya, ati ti gaga adalah obat seperti obat hati yang senang. Ha. Jadi, ati ti tusah tadi, lebuh kita betemu enggau Tuhan Jesus, iya meri kita pengering, iya meri kita pengaga. Wow. Aku tadi betemu enggau Doktor Betimbalan nganjung adik aku. Ha. Jadi dia aku nanya doktor nya ya mayuh mutai te penyakit ya. Ya ti kitai nya tadi kelalu tusah ati dia untak kitai nya enda balance lalu mayuh utai nya tadi mai penusah ngagai kitai lalu mai penyakit ngagai kitai. Laban ati kitai nya enda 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 lantang agi. Mayuh tusah. Ati ti tusah nya ngasuh mayuh meh penyakit. Nyadi malam tu gaga pilihan. Taja ati kitai tusah, kitai datai ngagai Tuhan Jesus ti meri kitai pengaga. Amen. Ya. Laban ati ti tusah nya punca segala macham jenis penyakit. Singkirka nya, kesaika iya, buai jauh ari iya. Iarka iya. Tang datai ngagai Tuhan Jesus ti meri kita gaga. Sida pengibun bedus pulai belagu muji Allah Taala ketegal semua utai ti udah didinga enggau dipeda. Ukai semina sida ninga utai ti disebut melikat, tang sida iya empu meda. Ya. Munyi ko Ayub madah munyi tu, Suba aku semina ninga rita ari orang aja, ku iya. Tang diatu aku empu meda enggau mata aku empu, aku empu lalu ngasaika pemanas Tuhan. Wow. Anang semina ninga, tang peda lalu asai ke pemanas Tuhan. Nyadi taun tu, Krismas 2021, ukai semina nuan ninga rita aja, tang ukai semina nuan meda ari jauh aja, tang nuan ngasai ke pemanas Tuhan ba pengidup kitai. Ingat dua iku temuai, dua grup kumpulan temuai tu tadi, orang timur enggau orang bala pengibun pedus. Aku enda nemu kategori ni siti kitai, tang kingatka Lebuh sida ninga pasal Jesus, pengada Tuhan Jesus, ngasuh sida iya sanggup berkorban, ngasuh sida sanggup beguai-guai, ngasuh sida sanggup datai enda ngira apa saja halangan tauka rintangan. Sida datai dulu ngagai Tuhan. Udah nya sida pulai enggau ati ti gaga. Nama ti nagang nuan datai semak ngagai Tuhan? Serahka nya ngagai Tuhan, lalu Tuhan deka ngasuh nuan pulai enggau ati ti gaga, pulai enggau pemenang. Pulai enggau kepuasan ti nadai ditemu nuan ba dunya luar din. Amen. Jadi nya aja kunsi aku malam Christmas tu. Lak jaku Tuhan tu memberkati kitai. Lalu aku ngangau ke pastor kitu sekali lagi. Beri puji ngagai Tuhan. Amen. Terima kasih, terima kasih ngagai uh, Pastor Philip ti udah nerang ke kitai pasal uh, nama reti Christmas ba pengidup kitai. Lalu simpul ti manah amat awakka kitai ukai semina ninga aja. Awakka kitai ngasaika iya. Ngasaika sapa? Ngasaika sapa Jesus. Jesus iya ke dikingatka kitai sehari tu Krismas dinjuaka dianjung apai ngagai dunya tu. Ti nyadi ti ngasuh semua dunya penuh enggau pengaga, penuh enggau pengelantang. Nama kebuah? Laban nengah Jesus ti nyadika harapan, ti nyadika pengadang, nya kebuah dunya gaga. Nya kebuah kitai gaga. Ukai semina ninga tang ngasaika iya. Sampi aku, awak ke malam tu lebuh mesej Krismas tu di padah di ayan ngagai kitai, awak ke kitai enda semina ninga aja tang kitai nerima pemeri, gifts, pemeri ti pemadu besai tu. Pemeri ti pemadu besai tu. Baka ke disebut ba Isaiah semilan tadi. Sapa Jesus nya? Jesus mah raja. Sapa Jesus nya? Jesus ba ya ba perintah ya, perintah ya penuh enggau keadilan. Amen. Enggau pengelurus. Sapa Jesus ba kitai? Nama iya Immanuel, Tuhan enggau kitai. Reti nya bayak ke kitai tinduk, bayak ke kitai dani, bayak ke kitai ba rumah, bayak ke kitai ba tanah. Tuhan enggau kitai, Immanuel. Nya ti ngasuh ati kitai gaga. Nya ti ngasuh kitai lantang. Nya ti ngasuh pengidup kitai nyebut Tuhan terima kasih. Laban ti nadai Tuhan ti baka nya, nama penyadi kitai? Penyadi kitai peda nama utai ti nyadi ba dunya tu. Pengerusak ti ninggang, pemedis ti datai, Nama enda? Bacha aja surat kabar nama utai didinga kitai. Peda dia cherita ba televisyen nama aja utai ke didinga kitai. Mayuh agi berita ti ngenusahka ati, ngemediska uh, ati ti uh, pengawa ti ngemediska mensia. Tang nama semaya Allah Taala ngagai kitai. Message Christmas. Bejaku pasal message pengerindu. Laban Allah Taala balat rindu ke dunya tu, nya kebuah iya nganjung anak tunggal iya. Ngagai tiap iku orang ti arap ke iya, sida enda mati tang bulih pengidup ti meruan belama iya. Aram kitai bediri. Tuhan Jesus terima kasih ke message malam tu Tuhan. Nuan ngingat ke kami. Nuan ngingat ke kami ngau sekali dak Tuhan pasal pengerindu Nuan. Lalu pihak mega Nuan ngingat ke kami ngagai meri ruang ngau peluang ngagai orang ti bedau ngasai ke pemanah Nuan. Awak ke malam tu Tuhan Jesus. Nuan meri peluang tu. Ngagai bala kitai dini-dini no kitai lebuh kitai ninga jaku tu. Aku ngemai kitai besampi enti kita bedau nerima Tuhan Jesus secara peribadi. Bayak ke nya ba rumah atau ke dini alai bala kitai ti ninga message tu. Nitihka aku besampi lalu sampi tu. Iya nya kitai deka nerima Jesus, pemeri ti pemadu manah, pemeri ti pemadu besai ngagai tiap iku kitai mensia. Aram nitihka aku besampi. Tuhan Jesus, Tuhan Jesus, aku muka aku muka pintu ati aku, pintu ati aku, lalu aku ngasuh lalu aku ngasuh Nuan tama Nuan tama ngagai ngagai pengidup aku pengidup aku diatu. diatu. Ampun Ampun semua penyalah aku, semua penyalah aku, penyalah apai indai, penyalah apai indai, aki ini, aki ini, nyentuk ke tubuh aku diatu. nyentuk ke tubuh aku diatu. Aku ngetas Aku ngetas semua kaul dosanya. semua kaul dosa. Darah tuchi nuan Darah tuchi nuan nuchi aku nuchi aku ari punjung pala ari punjung pala datai ngagai datai ngagai ujung kaki. ujung kaki. Bepun ari malam tu Bepun ari malam tu aku ngaku aku ngaku nuan mah nuan mah juru selamat aku, juru selamat aku, pengelepas aku. pengelepas aku. Dalam nama Apai, Dalam nama Apai, Anak, Anak, enggau Roh Kudus, Roh Kudus. aku dah besampi. Amen. Amen. Tepuk jari ngagai Tuhan. Amen. Bela menyadi dalam Tuhan, enti nuan nitih aku dalam sampi tu, dini-dini no bala kita. Okay, enti datai ngagai gereja ti semak nol kita diau. Okay, datai ngagai gereja ti alai kita di, uh, ti semak alai kita. Nama kebuah? Laban lebuh kita udah nerima Jesus, kita dikesemak ke baka orang ti baru diadaka. Iya mesti deka dijaga, deka dibenung, ya, deka diberi tusu, deka diajar, deka dibimbing. Gerija ngajar kita pasal leka jaku Tuhan. Lalu nya ti ngasuh kita betumbuh datai ngagai gerija ti semak kita. Lalu bala ti di Kuching ditu, bala ti di Kuching ditu ngagai bala kita ti ninga tauka udah nerima jaku nya tadi, udah nerima Tuhan. Kita ulih datai ngagai gerija tu mega Atau ke gereja ti semak alai kita. Ya, atau gereja alai kami tu, tu ba Jalai Setakan. Okay, enda jauh ari uh, klinik. Ba Jalai Stakan ditu lalu ditu endur gerija ti dikumbai Christ Baptist Church. Okay, tang ngagai bala kita ti semak-semak gerija ti bukai ngagai gerija ti amat-amat ngajar leka jaku Tuhan datai kia. Ya, nama kebuah laban awakka kita betumbuh. Awakka tiap iku kitai betumbuh dalam Tuhan. Nadai jaku Tuhan, kitai nadai ulih betumbuh. Tuhan berkat kitai. Selamat Hari Krismas ngagai tiap iku kitai. Amen. Nyerah ngagai bala anak. Kejaplah dan lihatlah betapa baiknya Tuhan itu. Rasakan dan nikmati kasih setia Tuhan. Kejaplah, kejaplah dan lihatlah betapa baiknya Tuhan itu. Rasakan dan nikmati kasih setia Tuhan. Syukur bagimu Tuhan, segala hormat bagimu Tuhan, Allah yang mengasihiku, Allah yang memeliharaku selamanya. Oh, kami mata pemandangan, kejaplah dan lihatlah betapa baiknya Tuhan itu. Rasakan dan nikmati kasih setia Tuhan. Syukur bagimu Tuhan, segala hormat bagimu Tuhan, Allah yang mengasihiku, Allah yang memeliharaku. Syukur bagimu Tuhan, segala hormat bagimu Tuhan, Allah yang mengasihiku, Allah yang memeliharaku. Syukur, syukur bagimu Tuhan, segala hormat bagimu Tuhan, Allah yang mengasihiku, Allah yang memeliharaku selamanya. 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 Ya Tuhan selama-lamanya. Endang amat Tuhan selama-lamanya Tuhan kami berterima kasih ngagai Nuan. Kami bersyukur ngagai Allah Taala ti pemadu ya besai pengasih yang ngagai kami. Tuhan Jesus, terima kasih. Lalu awak ke pemulai kami rindu tu Tuhan Nuan terus ngau kami jaga anggota penghidup kami. Lalu beri berkat ti berlimpah ngagai tiap ikut kami. Awak ke ngamat ke jakuk Nuan Tuhan kami ukai semina ninga aja. Pasal berita pengasih Allah Ta'ala dan kami ngasai ke ya. Oh Jesus kami ngasai ke ya. Kami ngasaika pengasih, kami ngasaika pengerindu, kami ngasaika pemanah Nuan ba pengidup kami Tuhan. Dini-dini endur kaki kami nyingkang, Nuan dia enggau kami. Bayakka kami tinduk tauka kami dani, bayakka kami ke di rumah tauka di tanah, Nuan begulai enggau kami. Terima kasih Apai. Emmanuel nama Nuan, Tuhan enggau kami. Dalam nama Jesus kami dah besampi. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Kita nyebut selamat hari Krismas. Selamat hari Krismas. Tuhan berkat. Amen. Selamat malam. Tuhan berkat. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. Ku ucapkan selamat hari Natal. Ku ucapkan selamat hari Natal. Ku ucapkan selamat hari Natal dari lubuk hatiku. Ku ucapkan selamat hari Natal. Ku ucapkan selamat hari Natal. Ku ucapkan selamat hari Natal dari lubuk hatiku. Ku ucapkan selamat hari Natal. Ku ucapkan selamat hari Natal. Ku ucapkan selamat hari Natal dari lubuk